Odova so sine taro početok, so šungjem, so dikhlem amare jakhencar, so pažlivo primetingjem hem so pipingjem amare vastencar. Kerela pe lafi bašo Slovo e životoskoro. Hem o životo javingja pe, hem amen dikhlem le, hem svedočinaja, hem objavinaja tumenge o večno životo, koj sine e Dadeja, hem javingja pe amenge. Odova so dikhlem hem šungjem, odova objavinaja hem tumenge, za da te ovel tumen hem tumendar zaedništvo amenca. A amaro zaedništvo tano e Dadeja hem oleskere Čhaveja o Isus Hristos. Amen pišinaja tumenge akava za da te ovel tumari radost pherdi. Hem akava i tano o haberi so šungjem le olestar, hem so javinaja tumenge. O Devel tano svetlina, hem ki leste nae nisavo karanluko. Ako vakeraja deka isi amen zaedništvo oleja, a džaja ko karanluko, hovavaja hem na keraja o čačipe. Ako pak džaja ki svetlina, sar soj tano ov korkori ki svetlina, isi amen zaedništvo jekh javereja. Hem o rat oleskere Čhaveskoro o Isus Hristos očistinela amen taro sekova grevo. Ako vakeraja deka nane amen grevo, hovavaja amen korkori amen, hem o čačipe nane tano ki amende. Ako priznajnaja amare grevija, ov i tano verno hem pravedno te oprostinel amare grevija hem te očistinel amen tari sekoja nepravednost. Ako vakeraja deka na grešingjem, ole keraja le hovavno, hem oleskoro slovo nae tano ki amende.